2009 шықәса раахыс Аԥсны араионқәеи ақалақьқәа рҿы еиԥш-зеиԥшу абираҟқәа аилахәыра «Аквафон» ахаҭарнакцәа ақәыргылара иаҿуп. Иуҳәар алшоит ари ихацыркыз акциа қәҿиарала имҩаԥысуеит ҳәа. Очамчыра араион Маркәыла ақыҭахь уназго амҩа еихдаҿы иахьа иқәыргылан абираҟ. Аилахәыра «Аквафон» ахаҭарнакцәа ирҳәоит ари акциа ҵак ду шамоу атәы. Аиааира 23 шықәса ахыҵра аламҭалазы ари аҭыԥ аҿы абираҟ ашьҭыхра машәыршақә иҟамлеит. Аԥсны ахақәиҭтәразы рыԥсадгьыл рхы ақәырҵеит хыԥхьаӡара рацәала Маркәылаа рҵеицәа. Уажәы абираҟ ахьықәдыргылаз аҭыԥ аҿы аԥхьаҟа ргәы иҭоуп аибашьцәа ргәалашәара аҳаҭыр азы абаҳча аиҿкаара. Аимадара «Аквафони» Аԥсны аҳәынҭқарра акомитет аспорти аҿари ирызку ҳаицны абри апроект мҩаԥаҳгоит абар шьҭа бжьышықәса. Ҳгәыӷуеит ари апроект ҳаԥхьаҟа иацаҳҵоит, избан акәзар, ари даара акрызҵазкуа апроект ауп. Избанзар, ҳәынҭқарцыԥхьаӡа уахьнеилак ирацәоуп аҭыԥқәа ихгылоу дара рбираҟқәа. Ари абираҟ ус баша бираҟӡам, ари Аԥсны асимволика хада ауп. Насгьы аибашьра аамышьҭахь, аибашьраангьы абри абираҟ ауп агәыӷра нас иазҭоз аибашьцәа рзы. Убри азы ҳара иҟаҳҵо аус акрызҵазкуа усоуп ҳәа иҳаԥхьаӡоит. Аилахәыра «Аквафон» ахаҭарнакцәа ргәы иҭоуп иаарласны аҳәынҭқарратә бираҟ Ԥсоу аҳәааҿгьы ақәыргылара. Абираҟ ашьҭыхра рхы аладырхәеит аибашьра аветеранцәа, Маркәыла ақыҭа ахадара, ашкол хәыҷқәа. Агимн арҳәарала Очамчыратәи ашкол-интернат иреиӷьу аҵаҩцәа 20 метра аҳаракырахь ишьҭырхит Аԥсны абираҟ. Ари агәырӷьаратә еиԥылараҿы иқәгылоз зегьы иазгәарҭон Аԥсны араионқәа рҿы еиԥш зеиԥшу абираҟқәа рықәыргылара ихҭыс дуны ишыҟалаз атәы. Амш дуӡӡа инамаданы ари ажәлар зегьы иангәырӷьо, аиааира ду Аԥсны аиқәырхара аныҟалаз амзаны абас абираҟқәа гылахоит. Иахьа, ишыжәдыруа еиԥш, абра Очамчыра араион еиҭах бираҟ шьҭыххеит. Иҟалоит октиабр амза 6 рзы Ԥсоу аҳәааҿы ишьҭыххоит еиҭа сынтәа аҩбатәи абираҟ. Гәыла-ԥсыла ишәыдысныҳәалоит, еснагь аиааира галааит Аԥсны жәлар. Очамчыра араион азы даара уаҩы игәаҿы иаанхо хҭысуп Аԥсны абираҟ шәыршәыруа, абра ҳашьцәа ахьеибашьуаз, ашьа ахькаҭәоз, аиааира амш ахьааргоз, абри аҭыԥ аҿы абри аҩыза абираҟ шәыршәыруа иахьа иахагылоу Аԥсны, Очамчыра араион. Иҭабуп идуӡӡаны абри еиҿызкааз, иҟазҵаз, иадгылаз. Ашкол хәыҷқәа ракәзар, ирыԥхьеит ажәеинраалақәа, инарыгӡеит акәашарақәа. Уажәшьҭарнахыс Очамчыра араион амҩа хадақәа руак аҿы иахашәыршәырлоит ахақәиҭреи аиааиреи ирсимволу Аԥсны абираҟ. Фатима Гергиаԥҳа, Асҭамыр Гәажәба, Аԥсуа телехәаԥшра.